Shalom marihita saluhna, oras marihita. Pangulani Huria Gemi, Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahato selamat beribadah matuhita saluhutna. Kak martangyang mahita sabui pacupang muse dia gereja on di Bargasan Las Niroha, dohot hadameon. Tuhatama nama dongani hita saluhutna. Tapukama parmenggota rimahita jongjong, maredde mahita Yesus saingani. Asahu alusi ho, asahu pabotohon tuho hata akan abulon, dohot nasokal, akan asobinotomi. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon, sai di pasarhon madamena tutod ditabi. Amin. Jongjong dope hita, maredde mahita, nomor 176 ayat 1-2. Poti madosat tanah godang itu debata marhite tangiang panidangion rak martangiang mahita. Ale amanami na dibenjang nama pahami sian holong di roham. Nama ngaramotihani marhite hite holong mi. Jalan apa tauhon hami di bagasan holong di roham. Mardongan hasere pon di roha.
Kuparhatopot hami dona so haulongi hami ho, sian nasroha, tondi, pikiran dohot gugunami. Jaladongan pedang huhaholongi hami, songon pakaholongan di Kristus di hami. Nangian dongolum di bagasan tondinami, alai hutulak kami doi marhite-hite pangalahonami, hutulak kami do tondim, dan kuradoti hami lomoni roham. IPC sama nasa dosa nahulahami, urupi mahami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panugunugon di tondim mahami, di sudeu lau nanai ulau nami tujuanon, asa di patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamuliaon di panopayommu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohatta. Alai akauddo parbueni toddi, holong dohot las niroha, dame dohot labas niroha, habasaron, habasaun, haporseaun, halabohon dohot hatomanon, idang maralo patik dopak akasi songoni, hatong rak mangido mahita di tangiang, ali amanami. Ali amanami na di banua ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaomu, say saut malamon roham di banotongon songon na di banua ginjang. Leon matuhami sadaron hamuluan siap hari. Sesa madosa nami songo panisa nami, di dosa nidongan nomor dosa Tuhami, unang kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na pangarajaon, dohot hagugun, rodi hasangapon saliling na. Amen. Hatani debata, patujolo ni jamita manang responsur ya. Imana nienet sian buku Pesalmen 105 ayat sadaro dionom, dohok biddu 10 onom, dohot ayat 10 onom, rodi 22 sahak to 45 bi. Dimahita jongjong, ta mulai ma. Puji hamu ma Jahoba, baritahon hamu ma goarnai, pabotohon hamu di tonga-tongan yak kabangso akababahenan nai. Endehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaloan umpuji ibana, marnonangi mahamu tarimotu halongangan akan nabinenai sudena. Tunggulhon hamuma goarna nabadiai, marlas niroha ma akan mangalului Jahoba. Sisiri hamuma Jahoba doot hagogoon nai, toktong malului hamu bohina. Sai ingot hamuma halongangan akan naung binahen nai, akatada halongangan naung binahen nai, dohot uhum akan naruar sian pamanganna. Hamu ale pinopar ni si Abraham, naposonai, hamu ale anak ni si Jakob, akan napinilit nai. Dungi di pasonggop iba nama haleon tutanoi, di ponggol homman nasatukot parbo halan. Disuruh ibana sadahala parjolo nasida, targadis masih Joseph gabe hatoban. Disuhul hon halak mapak nai tu beangan sumuruk bosi do hosanai. Pai maju pang tiki hasosonggok ni hatana, dung diuji pakatayon ni Jahoba ibana. Jadi disuruh Raja Ima paluahon ibana, si gom-gom akabangso madokon tanggalon ibana. Di pabangkit ma ibana bayan induk ni Jabuna, dohot si gom-gom sinamotna sudena. Asa tarihot akka idukna guru lomo ni rohana, jala di perbisuhi akka situana rabhita. Jala di parangehon akka patiknai. Haleluya, sangat madiama itaendehoma.
porsea utai, songon hina tidak konde dongata saha porsea on dilihat portibion, rak madok mahita. Au porsea, di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea, di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabigabian si Anton di Porbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhatan na tumono bernit, di panghuman ni Silatus, namate terpaja lo ibana di hau na silang, cara ditanom, dungi mulak mangulu dari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, disima ibana paimangulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea, diton di Porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen akan na badia, dohot yasisani dosa, dohot hatai na mandok, mulak mangulu dosogut daging ni halak na umate, dohot dihamuluan na sora suda. Amen. Hudul mahamu. Hatani debata, epistel patujolo ni jamita nanang bigeot tanon, imana ni enet sia surat ni apostel Paulus tu huria Rom, di biddu 10 ayat 5, rodi 15, tapai hutihut ma di bagasan rohatta. Ai di surat ton simu sadonian, jol mana mangulahon hati goran, namarhite sian patik, ido namangulu disi. Alai ia hati goran nasian hapor siaoni madok songonon, unak tungdok di bagasan roham. Ise ma manaik tuban wagijang, astuana mangalap Kristus siani, manang ise tuat tuban watoru, astuana manugihon Kristus sian akan namate. Odo tahedi dok, talpedo di ho hatai, di bagasan pamanganmu dohot di bagasan roham, dohot di bagasan roham do, ido hata haporseaon nahu baritahon hami. Ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi, hu di haporseai roham, naung di pahehe de bata ibana, sian akka namate. Ai rohaido porsea, asa tu hati goran, pamanganido makatidakon, asa tu haluaon, ai didok suratido, idang si pailaon, nasana porsea di bana. Aidang adong ibar ni Jahudi manang Junani, aisa dedo Tuhan ni saluhutna, naung marbasa-basahon sian hamoraonna, tu saluhut akka nama jo ibana. Ai melua do ganup nama jo goarni Tuhani. Atong behama jowon nasida ibana naso hina porsian nasida. Behama porsia nasida ia sojolo di bege baritana. Alai behama begion nasida ia soadong parjamita. Alai behama marjamita nasida, ia soadong namar suru, songon natar surati, lehek nai, lakkaniak kasih baritahon nadenggan. Olak nido sahatna, martua makan ubege hatani dibata, jala na upiopsa. Amen. Tabigi tikting dihuriatta. Oras madihita saluna, mo liate. Tikting manang buah na masa di tonga-tonga ni Huriata. Parjolo may taringo tu na marulang tahun hot ripe. Dari tanggal 27 saat tu 20 Agustus 2020 adong 2 keluarga. Na marulang tahun hari hatu tubuh tong sia tanggal 27 saat tanggal 20 sia adong 23 halak
Dok hatani Tuhani tu hita saluna lungobi na marulang tahun isang ujur do dalan ni debata pitado hatani Jehova ibana do lobu-lobu ni sudi aka namaraposan tu ibana. Psalmen 10 ayat 7 saja. Keluarga besar Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia Jalan Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun. Tuhamu sudina gajang ma umur muna hipas jalagok lasniro hamahamu toktong. Tuhata Yesus Kristus mamasu hamu. Nomor ragam nak pehita secara umum merminggu B di bagas tabe alane COVID-19 toktong do di bagasar roha natugu kita pasahaton pelean manang parpuluan boy melalui rekening gereja naung tersurat di buletita manang langsung ditaruh tu gereja mula setiap hari Selasa pukul 10 satu pukul 10 hari Sabtu setiap hari Selasa dohot Sabtu setiap hari kerja pukul 10 saat tu pukul 10 mulai tema dihita saluna asa amartangyang hamalimon hita marede hita sia bukwedeta nomor nomor 117 ayat sada 1 ayat 2 marede mahita dorak semartangyang hamalimon. Martangyang mahita salhuna. Ale Tuhan debata Jehovah amanami marhite Yesus Kristus dipuji hami ho disiala asi dot aholongon haburjuan mi manaro kami tu bagas joromon nang di bagas nami pe hami memuji ho Tuhan marminggu alani namasa di tonga-tonga ni bangso do pamareta nami ima COVID-19 alani ali Tuhan pos dorohan nami nakpedi bagas nami bihami memuji ho manobah ho mangula kaulon mi sudi tau halomoan do di ho alani ali Tuhan debata tangihon ma tangiang nau pasatami marhite huriamon asa toktong hami di bagasan waso dohot asin ni roham madalani akari-hari si dalam nami nanaik si paleo manombu do betu hami ali Tuhan ai huboto ami hodo hugun nami hodo pas-pasunai parjulum mai buanun nami pamaretta nami tu julum ali Tuhan
asa leonomu bisuk do hapis taron tu presiden nami, wakil presiden, seluruh aparatur negara nami. Lumobi asa bui di palau nasida COVID 10 sion sia tonga-tonga ni bangsa negara nami nang nari portibiope ali Tuhan. Asa bebas kami mangula akaulon nami akan nahobar tulomani roham marhite asido tolongmu dohot padonganim ali Tuhan. Ali Tuhan sudima aka uluan di pamaret tanamion lehon aka bisu apes taroni dohot hadameon do las neroha dohot mangula akan adenggan asa sonang soaribu-ribuan nami madalani akaryari nami di tonga-tonga ni bangso dohot pamaret tanami di bagasan lomo ni roham. Ale Tuhan debata marhite Yesus Kristus pasatami hutanganmu asa toktong huria gereja metodis Indonesia na adong tulu wilayah sada na niulun ni amang bisop nami Kristi Wilson Sinurak. Wilayah dua na niulun ni bisop nami Sabam Tobing, Lumban Tobing. Do di wilayah tulu wilayah Tionghoa na niuluhon ni amanami pendeta Tahir Wijaya. Ale Tuhan, saya leon bisuk dua pistaron di nasida mangula akaulon mi asa tarbuan ni nasida uria metodis Indonesia do keluarga nasida mardalan di bagasan lomo ni roham toktong ahiboto hami hodo akka sileon nauli na dengan khusus di Huriamon adong seksi P2MI, PWMI, P3MI do sekolah minggu leon bisu apestaron dia kapangurus sude do dia kana manguluhon seksi nadong di Huriamon Tuhan asa mardalan di bagasan hadengganon dohot lomo ni rohami songinang sudi hami akan maula Huriamon di Huriamon aka padita guru Injil le speaker le leader do sude aka nama kobasi sai leo mabiso apestaro do haugun siato di probadiemi tu hami asa tarulah kami akan nauli naringgan nang di hami seksi-seksi pe sude lehoni ali Tuhan asa mardalan di bagasan akan haulion hadingganon program nong ni aturhon ni Huriamon nong ni aturhon ni aka seksi alana asido holong ni roham di padoho hami sian COVID 10 sia ale Tuhan debata sai lehon matu aka na poso ni Huriamon akaya nakon nami do boru nami biar midaho asa tarula nasida akan adenggan do akan nauli ala dihaholongin nasida hoa Tuhan jala di hutan nasida lomo ni roham di ngolu ni nasida ale Tuhan debata dia kaya nakon nami nang ruas ni Huriamon na so dapot na mga ulaon khusus na do nasida ikut testing CPNS paduahot Tuhan woto hami hor na mali biso apestar nasida asamonang nasida gabi hudul nasida gabi aparatur negara aparatur sipil negara kami ale Tuhan debata woto hami hor na mga leoni itu nasida molo nunga ujian paduahonan non monang sudia kaya nakon nami ido akaburu nami ale Tuhan debata Jehovah ay woto hami hodo sian hodo aroran yak kanauli nadenggan di ngul nami on songonina kaya nakon nami do buru nami nang berkeluarga masihol hami asa maranak berburu akka yanakon nami Tuhan upasatami hutanganmu asa hona masu-masu nasida asa upai huti utami akan atorasna pahupunami tujulan ni arion boto hami jala di boto hore Tuhan gudang do anak do bunami na so mardana dope alai pos do rohanami ali Tuhan atop manang liling sudei leonomu tuaka yanakon nami boru nami nong hot ripe asa mardana bawa manang boru nasida dia lupanmu nang di julu nami akan atorasna do keluarga nami ali Tuhan debata yanakon aka ruas ni Huriam na di bagasan parsahiton ima nyonya LS doktorandus LY utapia boru tobing sektor Padang Bulan 2 nyonya insinyur S Hutauru boru tabara sektor Ayahanda Bapak doktorandus TA Siregar sektor Medan Baru 1 dohot
Amanami LSP Saragi sektor Medan Baru 2 Kampung Anggrung. Ale Tuhan de batau boto hami do aka amanami inanami na di bagasa parsaitono memang nunga lanjut usia alai pangidan nami tuho asa ho na mayon hai pason di nasida dinguluon asa bui mabuan hami akaya nakonna keluargana di bagasa tayangna do dia kapuda na ro nasian ho ale Tuhan de bata aka keluarga ni ruas ni uriamo na lanjut usia manang lemah fisik ima nyonya si hotang boru tabarat nyonya CH si ombing boru si murangkir nyonya MJ na 70 boru manurung nyonya si manjunta boru tagalung nyonya RM na 70 boru si torus amang JR sirait ale Tuhan pasatami tu nasida alani asido holongmu nunga diliak kuak kaumur nagajang ni nasida alai toktong mana sida Tuhan lewat di perbadiami di ngulu nasida asa toktong di hatuan nasida pe toktong ho di payutu nasida mangulahon obar lomoni roham ale Tuhan de bata satokin nai pe bigyun nai majamitami jamita barita nauli nasian ho marhite na posomi leo biso apistaron di na posomi hami pe natu mangyos sa di bagas joromon nang di bagas nami be lehon to di perbadiami asa terjakon hami atami jala taulahon hami aka ulahon naobar tulong merampasa tami ngul nami doa kapabenan nami Tuhan di bagasan nasa minggu bolonon dungani jala urupi mahami asa tarulah hami aka naul na dingkat di bagas joromon nang di bagas nami be nang di tonga-tonga ni pamarita nami sesa dosa pangalaosion nami tuho ale Tuhan nang tudongan nami jolma asa lemar tabba taruli aka haulion hagabion di hami pasatami tangyang nami marhite asi dohot dengan nibasamima uju hami ho ale de bata bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Kaparade marohatta sumobahon peliatta adorak sota pasahat peliatta dituktuhi debata do pituni rohatta marhite hatana songonon didok oppe ale debata nami madok mauliate mahami tuho dohot mamuji-muji guarmu namar muliai a ise nian ahu pola jala ise pola ia bang sokki tung pola tu gugunami mangaringgas margugu songonon ai marharoan sian hodo sa luhut nai jala sian tangan mi doi hulehon hami tuho atong tapasahat mapiliatta huhut maredde nomor 252 ayat 3 rodi opat. Tolong
mahamu. Lauma nomu jamita nanang bigiota. Rimahita jongjong mareddehita Jesus haposakku. Kuriani Tuhan, tapasada rohata martangiak kita. Damai na sumuruk siya debata mengereduti ate-ate do pikirata. Majalo hasitongan na badia siya debata. Na mangaleho buhal ni perdagingo do partodio dingoluta. Ibagasa Jesus Kristus, walupok kami hatamon, asa marparangi hami di julung, songon hagiot ni roham. Amin. Huriani Tuhan, tabuka sada Musa 37, ayat sada 104, diuduti Musa ayat 12, 1:20. Boido jahot Taganub, siar rohat Taganub, alai hujahama di pertikianon, bidu 37, ayat 10, 1:20, dohot ayat 26, 1:20 walu. Songonoma hatani debata, nama katai tuhita di bagasan tikion. Jadi dung ditatap nasida ibana, taga sosaha dope ibana tu nasida. Nungwa martup-tup pian nasida, mabunuh ibana. Asa masih padohonam manasida. Ida hamuma nungaroi dian pangguruan niaka nipi. Ope beta mahita asa ita bunuh ibana. Dungi ita dabu ibana tugoduk sada tadokpe binatang manoro ibana asa taida lapatan niaka nipinai. Ayat 26. Jadi nina si Juda matuaka hahangginai aha malapatata mulai tabunu anggitai jalai tapor somudarnai beta
ita gadis may mana tuhalak Ismailan. Asa unang mangonay tangak kita tu ibana. Ayang gita jala sibukta ibana. Jadi ditangihon akahanggina ibana. Dungi dinamamulus aka pertiga-tiga halak midiani. Diene na sida masih Joseph siag godung itu gijang. Jala digadis si Joseph harga 20.000 tu halak Ismail. Aka nama buan si Joseph tu tano Mesir. Amin. Urian ni Tuhan. Ipola ni Jamita di mingguon. Jong-jong digijang ni parukilon. Kurian ni debata kecenderungan ni halak Kristen saunari di goluna ganup radak pola dau sian na ni alaman ni keluarga ni si Joseph nauk tajaha di surat ni si Musaon. Jalatung masay paltak do molo dihita halak Batak. Istilau jot-jot tabege. Jala mungkin godang do halak Kriste Batak. Na mangulahonon. Jala maparngoluhon di ngoluna. Mardomu di Tanorara. Kurian ni Tuhan. Akan amarhaha maranggi pe. Olo do sipata hafal. Elat late dohot hosom di ngoluna gado. Taparatiatehon ayat 3. Kurian ni Tuhan. Ala haholongan ni si Israel do agak lebih tu si Joseph. Ala dung matua na sida tubuh si Joseph. Jala memang pahean na pe sapurborna ulido dilean tibana. Jalau managabe sikap mabarbar ni rohani akahahana gabe sugo tu si Joseph ujui. Urian ni Tuhan persoalan na timbul nagabe mangulu ima elat late dohot hosong gabe mangguhi rohani akahahana hapesa sitong na hurian ni Tuhan dang na adok suguni rohani si Joseph tu akahahana jaladang adong sa sitong na naso sumadi ulahor si Joseph tuhahana alai huriani debata rohani hahani si Joseph nga diselimuti naso suman nunga dirajai hosom ni roha nunga dirajai elat ni roha nunga dirajai late ni roha nasida. HP mulu taparatiatehon hurian ni Tuhan. Na isuraton ni si Galatia bidu 5 ayat 21-20 sada. Akajolma nama ngolu nama roha elat. Akajolma nama ngolu di bagasan hosom. Akajolma na di ate-atena late ni
roha tua kadonganna. Galatia o makatahon. Dak te anon ni harajaon ni debata. Jaladak kilalaon ni dame ni roha. Alani huria ni Tuhan. Taparati-atehon ahanan niajarhon ni kisah. Nai surat ni si Musa. Aida ngadok kapeinganan ni jolma na marhosong. Aida ngadok kapeinganan ni jolma na marelat ni roha. Aida ngadok kapeinganan ni jolma na marlate ni roha di harajaon ni debata. Udutusi hatau mengajar hotu hita. Aka jolma na diati-atena diisi hosom ni roha. Gabeboy do sakap ni rohai. Sahatu membunuh. Alkitab manuraton sada Musa 4 ayat 4:1. Kisah Kain dohot si Habel. Nunga di papatarho de batasa sitongna contoh-contoh naniata. Termasuk hahani si Joseph. Parukilon na dialami si Joseph siya keluargana. Dipamasuki mana tu sumur. Dijual di mana dohot harga 20 sikal. Dipamasuk tuhurungan. Ima akibat ni elat ni roha. Akibat ni late ni roha. Akibat ni hosom. Akibat ni perselisihan. Sian hahana sendiri. Kurian ni debata persiajaran kita saunari. Molotunga do kita na mangulu di bagasan elat late dohot hosong dohot perselisihan ni roha. Tapaias ganu mai siana teateta. Aida ngadong teanon ni harajaon di debata. Ay holan na luanga dungol ni jolma. Jabar ni jolma na mangulu di bagasa kosom ni roha. Manubuhon dosa na asing. Jaladang bungot tu harajaon ni debata. Hurian ni Tuhan na berikut si paratiate honota siak kataon. Buado hira-hira parangen ni si Joseph mengadopi parukilon si anakka hahanai. Na perjulu mabiari mana mida debata. Boy jahota di sada Musa bidu 30 sia ayat sia B. Dangolo ibana mardosa alaguk ate-atena biar mida debata. Napaduahon diapehon ibana do sude tua puan ni debata. Dangadong haluar ungut-ungut siapa manganna. Dang haluar siapa manganna masalahon akan asing. Di peopi bana do sude pangalahon ya kahana. Dia pehoni tujulo ni amanai. Na berikut dang di balosibana
dohot hosom ni roha. Uriani Tuhan tajaha bibelta sada Musa 45 ayat 15 ayat 21 satu 20 holong do di baini bana tuaka hahana di hauli mana doaka hahana di umay ibana kahahana na marsugoni roha tu ibana jala di leoni mana doaka sinamot na perlu tuaka hahana na marjat ni roha tu ibana. Parangin ni si Joseph maparalohon hosom ni hahana gok rohana di bagasan yas ni roha. Hurian ni Tuhan na berikut si paratiate honota siya kataon buado parbue na jinalo ni si Joseph ala ni parangenai nauli di joloni di bata. Molo tajaha sada Musa 30 ayat 2 didok disi sai didongani jahuba do si Joseph jolma na mertua ibana aha ni ulan ni tanganna di pasu-pasu debata. Aha na ni ulan ni si Joseph na mangulu di bagasa kolong tu jolma tu hahana na marhosom ni roha tu ibana di pasu-pasu debata ulaon ni tangan na. Perbuima na di jalo ni si Joseph berikut gabe di haholongi siramoti hurungan do ibana uji ibana di hurungan jala asirohani jahuba mida ibana sada Musa 30 ayat 21 babuahoni tuhita holong do nadapot di ngolu ni si Joseph ay holong do di baini bana tuhahana na marhosom tu ibana. Napatuluhon jabar ni si Joseph perbue na jinalona siya debata. Gabi raja ibana di Mesir. Sada Musa 40 sada ayat 42 1 43 papatar honi hurian Tuhan. Jala di bay si Pirau magoarna si Pangulu portibi. Jopenat panea ayat 45. Tung masay balga si tutu dapat upa si Joseph. Sampai si Firaun pasahaton mengganti goarna si Pangulu portibi ala gokholong di ngoluna. Hurian ni Tuhan aha masih hangoluhonota siya katani di bataw na perjulu elat late hosom ni roha dakke abongoti tuharajaon ni debata jaladanga dong dame di ngolu ni jolma na mangulahon dakke harajaon ni debata sahat tu jolma na rohana diisi hosom na rohana mangulu dielat na rohana mangulu dilate ni roha aidang perbueni todi roha na songoni. Napaduahon si Peopota
Tabuka Bibel tahuriani Tuhan. Sada Musa 50 ayat 20. Molo najat rohata tudongata. Gabena denggad doi di patupa debata tunasida. Alai anggohita namarjat ni roha luangado japarta. Jeboy do hape huriani debata. Jat ni rohata, hosom ni rohata, elak ni rohata, tudonga jolma. Boido gabe di pabalik debatai, gabe pasu-pasu. Tu jolma, nataha hosomi. Alani i huria ni debata. Unak tapangulu di rohata, akahosong. Unak tatubuhod di ngolutta akaelat. Unak tapupuk di ngolutta akalate ni roha tudongan jolma. Amin. Martangya kita. Mauliate Tuhan dihatam napaingotok kami di tikyo. Gabi bohal ni partodion nami mau di ngulu nami. Parsiajaran na mangulu siya todimi di toddi nami. Asa si pareon nami. Tumangihon hasit tongami. Jalangulu nami payasod di bagasat toddim. Ate-ate nami di payas. Di bagasan asimi. Mauliate Tuhan. Pergugoy mahami mangulahon holong mi. Asa gabi parjabar hami di harajaw mi saleleng gileleng na. Asa dapotan asya sido basa-basa mingolu nami. Unang luanga kami di ngoluon rodi saleleng gileleng na. Di bagasa Jesus Kristus martangia kami tujolo. Amin. Hurian ni Tuhan si pulata maulauta ditikyon rimma hita jongjong. Kata ni Tuhan nasahat tuhita siya Galatia 5 ayat 20 sahat tu 20 sadabe asal paratia tehon di ngoluta ganup hasi pelebeguon hadatuon parmusuon parbada-badaon pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon parsalisian partahitahion dakteanon ni akan mangulahon sisongoni harajaon ni debata. Amin. Puji debata tai doh tanakna Yesusi nang toni porbadi ape marasa ngapun sasude. Abolokom masya bagasar roham elat late dohot hosom aidak tianon ni harajaon ni debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sodakot Tuhan debata mabuhina Tuhamu di pasaorhom madamena tutod dimuna ganup sadarion
Sugod. Rodi saliling nililing na. Amen. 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 Oras mahita ganup, Tuhan memberkati kita.